Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу ицо аефир, уи адырраҭара ахақәиҭраз. Абар, иааигәахоит Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи рымш. Уи иҿыцу ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҟны акрызҵазкуа рыцхәны иазгәаҭахоит мышқәак рышьҭахь. Ишәыдаҳныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, Аԥсны ахьыԥшымра азаазгаз. Уахатәи ҳдырраҭара атема: Ҭырқәтәылантәи ҳадиаспора Аԥсадгьыл ашәарҭара инҭагылоит лакҩакрак ҟамҵакәа ахьыԥшымра азаазгаз, Аԥсадгьыл ахақәиҭраз иқәԥоз ҳадиаспора ирызкуп. Аха ҳдырраҭара ҳалагоит угәы узырхьша ажәабжь ала. Ааигәа идунеи иԥсахит, иԥсҭазаара далҵит Аԥсны ахьыԥшымраҿы злагала рацәаз, раԥхьатәи амшқәа инадыркны, абжьы ркны, Аԥсадгьыл ахақәиҭраз иқәԥоз Шьандуан Ажәанба. Убри инаҷыданы иаҳгәалаҳаршәар ҳҭахуп ҳадиаспора ирхаҭарнакцәоу Аԥсны ахақәиҭразы еибашьуаз, уи анаҩсангьы зыԥсҭазаара иалҵхьоу ауаа. Иҭабуп, иҭабуп шәтәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы ишәсырдыруеит уахатәи ҳастудиа асасцәа. Таифун Арӡынба, бзиала шәаабеит. Исыф Ҳапак, бзиала шәаабеит. Октай Чкотуа, бзиала шәаабеит. Ерқан Қәҭарба. Музафар Ҷокәуа. Акыр иаԥсоу Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ахьыԥшымра ҳзаазгаз, гәык-ԥсыкала Аԥсуа телехәаԥшра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ҳаззыԥшу мышқәак рнаҩсан иааиран иҟоу Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи 25 шықәса рхыҵра. Иҭабуп, иҭабуп, Аԥсны жәлар зегьы. Иҭабуп астудиахь шәахьааиз. Ушьҭа ҳаиасуеит ҳҿаԥхьа иқәгылоу ҳтема ахада ашҟа. Излацәажәатәу рацәаӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иагьмаҷӡам, избанзар, ҳара ҳредакциагьы иаӡбеит ҷыдала ҳадиаспора Ҭырқәтәыла иҟоу ҳаишьра ҳажәҩахыр ирызку адырраҭара аиҿкаара. Ҳтәыла аԥыххаразы иақәлаз ҳаӷа ишьаҿа хлымӡаах Ҭырқәтәыла ианынаӡа, шәҭоурыхтә ԥсадгьыл агәынқьбжьы иаразнак ишышәдырыз еилкаауп, уи анаҩсаны иаабеит, аха ажәабжь бааԥс ауаҩԥсы даԥсахуеит иахьа, уаҵәы ҳәа. Раԥхьатәи амшқәа шԥамҩаԥысуаз Ҭырқәтәыла, Октай, шәара шәыла ҳалагар сҭахуп. Сара зегь раԥхьаӡа, нас, аветеранцәа шәымҳәеи, аветеранцәа арҭ аҩызцәа роуп. Сара аветеранцәа срылахәӡам, сеибашьыҩӡам, избанзар. Агьыс, нас, аибашьра ианалагаз раԥхьатәи аамҭа ҳалацәажәозар, уажәы ажәа ахы умҳәакәа аҵыхәа узыҳәаӡом. Уи издыруаз имаҷӡамызт аибашьра шалагоз. Ишәгәалашәозар, ҳара убасҟан ара ауниверситет ҳҭан, усҟан, нас, ара имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ҳрылахәын. Иара абри амҳаџьырра амш аназгәаҳҭа нахыс, мышқәак раамышьҭахь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада усҟан, иԥсаҭа бзиахааит, Владислав Григори-иԥа дсыԥхьан, иаразнак Ҭырқәтәыла уцоит, ҳауаажәлар ирауҳәоит, хара имгакәа Аԥсны аибашьра шалаго, аҽазыҟаҵара шаҭаху ҳәа. Уажәы уи нас ирацәоуп аамҭа агоит азыҳәан, сагәылаланы исҳәаӡом, аха арантәи маӡала Ҭырқәтәыла срышьҭит, сцеит, Адаԥазар аклуб аҿы ахеидкылақәа рхадацәа рызегьы еизеит. Имаҷымкәа, нас, усҟан ҳажәлар раԥхьа игылаз, унеишь-уааи зырҳәоз ауаагьы убра еизеит. Сара, нас, исарҳәаз рзеиҭасҳәеит. Аԥсны ашәарҭара иҭагылоуп, аибашьра ишалагара иҟоуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп, иҟашәҵаша шәазхәыц ҳәа. Нас сара арахь сааит, нас ирҳәаз расҳәеит, даргьы гәыԥ ҟаҵаны ара иааит абри ԥхынгәымза 23 рзы, абра нас афлаг, герб анрыдыркылоз, ара аԥсуа-адыга фестиваль ҳәагьы убасгьы акы мҩаԥысуан, убрагьы рҽаладырхәит агәыԥ. Ажәакала, ҳажәлар раԥхьа игылаз ауаа аибашьра ишалагоз ушьҭа ирдыруан, иҟарҵаша иазхәыцуан, аха зегь дара роуп убас ишыҟазгьы, ишырдыруазгьы, Ҳазегьы раԥхьаӡа иҳаҳаз ҳазхамҵеит, ҳшанханы ҳаанхеит, иаҟаҳҵо ҳзымдыруа ҳлакҩакуа, амала уи аамҭа кьаҿк акәын. Уи аамышьҭахь рызегьы еибырҳәазшәа, нас аҿар еиҳарак арахь изладәықәлашьа иашьҭалеит. Егьыс аиҳабацәа уа иаразнак аиҿкаарақәа мҩаԥганы, нас Ҭырқәтәыла аиҳабыра рҿаԥхьа азҵаара ишықәдыргылашьа, ажәлар ишрызнаргашьа, иара арахь ацхыраара шаҟарҵашьа, убарҭ рызегьы ирылацәажәо иалагеит иаразнак. Раԥхьаӡа, нас, иахьҳаҳаз Ҵабалоуп, Инегәыл аклуб, уа концертк мҩаԥыргон, Аԥснынтәи инеиз аҟазацәа ықәгылан уа, Фаина Матуаԥҳа, Мизан Доӷәыз-иԥа, егьыс Ходик Џьынџьал. Убри аконцерт анымҩаԥысуаз иҳаҳаит, аконцерт ааныркылан, ажәлар ирыларҳәеит, нас иаразнак Адаԥазар ҳааит, Адаԥазар адырҩаҽны убра аизара ду мҩаԥырган, ус нас иалагеит. Иҭабуп, иҭабуп, еилкаауп. Шәара аибашьра аналагоз раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан Аԥсны шәыҟан. Шәара ишԥашәаҳа иара иажәабжь, нас анаҩстәи шәшьаҿақәа шԥаҟала? Ҭырқәтәылантәи абас еиԥш ҳажәҩахыр ӷәӷәаны арахь ацхыраара ҟарҵоит, иаауеит ҳәа иаразнак агәаанагара шәызцәырҵма? Уи сара издыруан, нас адыррақәа ҳауан, хымԥада, игәра ганы саан урҭ ишааиуаз, акы ишыраҳауаз. Сара аибашьра иалагаанӡа сааин, нас аибашьра аналагазгьы ара саан. Нас зегьы реиԥш ҳаргьы иҳаҳаит, Маиак ҳанхон, Џьазмеи Қәыџьба рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит. Нас уи Маиак ҳаизеит зегьы, нас иҟаҳҵо, ҳабацо, ишԥаҟаҳҵо ҳәа. Шьҭа абри ацҳа ҟаԥшь иааиааит ҳәа инаҳаҳа. Зегьы ҳаҩны уахь ҳцеит ҳаргьы. Нас араион аиҳабцәа зегьы еизеит, иахьцатәу ҳәа, анахь ҳцеит. Аидгылара, уа иахьеизоз. Нас убас ҳалахәхеит шьҭа. Ибзиоуп, иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ҳастудиа асасцәа. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп раԥхьатәи амш азыҳәан иҟаҵаз анҵамҭа маҷ, ацҳа ҟаԥшь аҿы иара зыӡбахә ҳҳәоз, заамҭанымкәа уажәы ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Шьандуан Ажәанба иҿцәажәара иаармаҷу анҵамҭа ҳахәаԥшып. Шәабатәиу? Ҭырқәтәи сеиуоуп, Адаԥазар. Сжәанбоуп. Абра сааит аимдара, ҳзықәшәаз ижәбо ауп, шәзықәшәаз ижәбо ауп. Абри бзианы иаҟоуп, бзианы ишыҟам ҳдыруеит. Изҭахугьы акгьы ҳакәым. Ара аибашьра сгьымааит, сара сеимдаразын сааит, сашьцәа ыҟоуп ҳәа сааит. Ас ҟалоны здырит, уахь аибашьрагьы ҳаауа иҟара ҳалшом. Уи азын ԥырхага шәмоуааит. Ара аӡәы уҩны дақәлари, уҩны ухьчароуп. Абри адунеи зегьы ирдыруеит. Аибашьра ианалага, шәыԥсҭазаара шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Аҿиара мҩа ианыз, иҿиоз Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҟны аҭынч ԥсҭазаара шьҭахьҟа иааныжьны, аибашьра алагалара даара игәаӷьуацәазар ҟалап, сара сгәаанагарала. Убри мчык иулнаршароуп. Абри агәыцҳафырра, агәеибафара аазырԥши убарҭ аминуҭқәа рзыҳәан, убарҭ амшқәа рзыҳәан хаҭала шәара шәгәаанагара? Ҳара аибашьра аԥхьагьы арахь ҳаарц ҳгәы иҭан. Ҩышықәса раԥхьа сашьа даасышьҭхьан. Иаҟоу аҩны унахәаԥш, уаахәаԥш. Нас арҭ 10 мш, 15 мш иаан ианнеи, аԥсуаа аагьы ҳаздырӡомызт. Аԥсуаа нас абрантәи акассетақәак нарган, урҭ ҳарыхәаԥшуа, инеимда-ааимдо иррацәагьы. Аха убарҭ шәанырхәаԥшуаз, шәыззхәыцуазеи? Уара, ижәдыруаз, ишәтәыз акрыжәбозма? Ишԥаҳамбо, аԥсуа бызшәа ахьҳаҳауа, ҳа ҳада уаҳа имцәажәоз џьаҳшьон, арахь ус аӡәгьы инхо, ну, аӡәгьы ыҟамызшәоуп ҳа ишаҳдыруаз. Уи аамышьҭахьгьы цәгьа ихьҭаны иаҳдыруан абрахь. Абри ианаауаз март мзазы иааит, нас ара ақәа ауеит, асы ауӡом, ҳа ҳахь 2 метрак асы ауеит. Уа иҵкысгьы ихьҭаз џьаҳшьон, аӡынтә рымаҭәақәа раҳҭан иааҳашьҭит. Убас абрахь абна илахама, или аибашьра анцоз, уахь абнаҿ ахьҭа иакыма, цәгьа ихьҭоуп рҳәон аҭаҳмадацәа иаҳдырқәоз. Еилукааша, арахь ҳаарцгьы ҳагәы иҭан. Аха нас ари аибашьра анааҳаҳа, сашьцәа са исзымгәаӷьӡеит, сара сцап сҳәан, иаразнак. Нас еибадыруаз ҳаиҩызцәагьы ҳаизан, адырҩаҽны Адаԥазар ҳнеит. Убра ҳалагеит абрахь аара. Аха уаагьы мариамхаӡеит, жәамш раҟароума, бжьымш раҟароума, шьоукы шәымцан рҳәон, шьоукы шәца рҳәон, шьоукы анс шәымцан егьим, нас џьара бомба аҵаҵан иԥаҳжәоит егьим наҳҳәа, ҳарҭ хагақәоуп, ара идәықәаҳҵар иаҳа еиӷьуп рҳәан, убас ҳаурышьҭит еилукаа. Аха абри агәазыҳәара иаразнак ишәызшәоз. Уара агәы, ауаҩ даԥсуазар, Аԥсны аибашьра ҟалозар, аҭырқәа идгьыл аҿы аибашьра ҟалар ҳацоит, Аԥсны аибашьра анаҟамла ушбатәоз? Гьырқан, амҩа шәанықәла, уажәшьҭа иӡбуп, аԥсадгьыл хьчатәуп, аӷа даԥырхтәуп. Иҟан ауадаҩрақәа. Ус имарианы Аԥсны узаауа иҟамзар ҟаларын, иара убри агеографиатәи, аполитикатә ҭагылазаашьақәа ишәԥылоз, урҭгьы шәыриааит, убри шәымҩа шԥаҟала? Ну, ҳәара уадаҩуп, аха даараӡа иаҳзымариан. Иаҳзымариан, избанда, аԥхьан ишуҳәаз еиԥш, ари ҭынч ԥсҭазаара зуҳәоз иҟаӡамызт, ушьҭа уахьаазаалакгьы, сыԥсоуп ҳәа зхысыԥхьаӡо, Музафер ишиҳәаз еиԥш, ушьҭа амца ҳаӷралахьан. Уи азы ари географиатә, политикатә уадаҩрақәагьы шьоукы ҳа ҳахьӡала ирыӡбоит ҳәа агәаанагара ҳаман, уаанӡагьы иаҳҳәахьан, егьи, нас, 1000 километр, 1500 километр уашьҭалан уахьаауа, аԥарагьы еизгара мариамызт, амҩақьырагьы ҳзыԥшаауамызт, уи аҩыза рыцҳарақәа ҳаман. Нас ахԥатәи аҳәынҭқаррақәа ҳархысны ҳааракәын изиашоу амҩа ахьаҳмоуаз, асамолиотала ҳцо, ӷбала ҳцо, ашьха ҳахыҵны ҳцо, егьиуа. Ауадаҩрақәа иҟаз зегьы ари амца ануӷралуа, акымзарак уааннакылаӡом, зегьы ҳаҷкәынцәан, нас 20, 25 шықәса зхыҵуаз аҷкәынцәа излаанукылуа, иара Нхыҵ Кавказаа иаазоума, ҳа ҳаиԥш, убра ажәҩан иаҵасымшьыр сылшаӡом, Иорданиа, Сириа, ҩбеи-бжаки 1000 километр ахарантә идәықәлан иааит аҷкәынцәа. Уи еиҭаҳәашьа амаӡам, аанкылашьа амаӡам. Ушьҭа аӡы аҩара андәықәло еиԥш, ауаа дәықәло иалагеит, аанкылашьа амаӡамызт. Уск ыҟан, сыздыруам, ҳарманшәалеит. Уи иаанаго са стәала исҳәар, но уԥсадгьыл ианузыԥшу акымзарак уааннакылаӡом, убас ауп ишеиҭасҳәаша. Таифун, шәара шәзы ахатә ԥсҭазаара, аҭынч ԥсҭазаара даҽа тәылак аҿы, нас уи еилкаауп, шәыԥсадгьыл азы шәгәы шыбылуа, аха шәыҩныҵҟатәи шәыгәҭахәыцра, шәара шәыхшыҩзышьҭра иалнаршама, иаума имарианы абрахь аара, аԥсадгьыл аҿыхра? Сара усҟан 21 шықәса схыҵуан. Шәагьқәыԥшын. Ааи. Қәыԥшӡан. Август амза 17 рзы исаҳаит. Уаанӡа Оқҭаи ииҳәо еиԥш ҳазыԥшын, иаҳдыруан, егьиуан, аха уи аҽны ианҳаҳа, сара сҩызцәа сааигәа-сигәа исымоу абас игәасҭан, Аԥсныҟа ицарц изҭаху ирацәахеит. Са сеиԥш сҩызцәа, са исҭаху. Ҳааит абраанӡа, избанзар, са саԥхьа Аԥсны еибашьразын иааиз сҩызцәа ара иҟан. Саара ласхеит, аха абра санааи, са сҩызцәа абра Аԥсны еибашьҩу сҩызцәа ианызба, сгәы шьҭнаххит. Сара арра саҟаӡамызт, аибашьра изымбаӡац. Телевизорла, акиноқәа рыла иаҳбазоуп, уаҳа иабазбозеи? Ҳазааз ҳаԥсуара, аха ара ҳазныҵгылаз, есымша сара исҳәоит, аԥхьаӡа абра аибашьра ианалага иԥсадгьыл зыхьчар изҭаху, Аԥсны ииз иааӡаз аԥхьаӡа дара ракәымзи иааз, уи аҽны инаркны ҩыџьа-хҩык Шьамблан еиԥш абра иааз, аимдаразын иааиз, агьиз рыда, зегьы нас абра ииз, ара иааӡаз роуп. Урҭ рылақәа рҿы избаз аԥсадгьыл ибзиабара, аибашьрааны Аибашьра аибашьроуп, аха ҳазиааиуа зегьы рылақәа рҿы избеит. Абри сгәы шьҭнаххит. Абриоуп сара исҭаху. Ара даҽа усуп, аангылара даҽа усуп, аҵыхәтәанӡа ацарагьы даҽа усуп, арҭ имаираӡам, еилкаауп. Аха ара иаҟан иара, абра иаҟан. Иаҟамындаз, иаҟоуп аибашьрақәа, Косово, ус иаҳап, аибашьрақәа иаҟоуп. Дара ртәыла иашазаргьы ҟалап, аха аҿар зегьы Ҭырқәтәыла иааргеит. Аҳәса зегьы Ҭырқәтәыла иааргеит. Иеибашьуаз даҽа миллеҭқәахеит. Избанзар, инҿар ҳәа ишәеит, рыԥсадгьыл аҿы дара иқәнымхар ҳәа ишәаны, рҭагылазаашьа абас иҟан. Уа даҽа ус акәын. Уа сцандаз, сгьежьны, сааҳәны сцаргьы ҟалон, аха абра санааи, абра аԥхьаӡа амш инаркны, иԥсадгьыл изыхьчо, иҩны изыхьчо, иламыс, иаԥсуара изыхьчар изҭаху рылақәа рҿы избаз зегьы агәра иганы абра сынхеит сара. Шәмаҷын усҟан, 21 шықәса шәхыҵуан, шәыхшыҩгьы ҽеишәа имшәӡацызт. Аԥсны аӡбахә ижәдыруазеи? Аԥсуара шыҟоу, аԥсуа милаҭуп ҳәа, ҳәынҭқарроуп ҳәа ишыҟаз ус шәааӡара аҿы ианыԥшузма, мамзаргьы убри аҟны ижәдыруазеи? Сара Германиа сааит, Истамбул саазеит, аха сыҩнааны аԥсуа иаҟан, аԥсышәа еицәажәон, егьиуан. Аха Аԥсны аганахь, аҳәынҭқарра ахьоума, аԥсуа иаҟоума, изланхо, егьиуа ҳәа зегьы, ишәуҳәозар, ашәҟәқәа рыла исҵеит, ашәҟәқәа саԥхьеит, уа ацхыраара санаҭаз, 15 шықәса схыҵуан сара, аԥхьаӡа Истамбултәи аԥсуа клуб аҿы ацара салагеит. Уа сымцандаз, ара сзааиуазма, уи сақәшәозма, сыздыруам, аха уа сымцандаз, абри агәыблра ыда, Аԥсны аганахь исҵаз, усҟан исҵаз зегьы изымҵаргьы ҟалон. Уа исҵеит сара, аԥсуа клуб аҿы исҵеит. Са сеиԥш иҟоуп ари, Адабазароума, Ескишьеироума, аԥсуа иԥхьҭазаргьы ақалақьқәа рҿы зехьынџьара аклубқәа иҟоуп. Усҟан Кавказ клуб ирҳәон. Аԥсуа клубқәа имаҷын, аха иахьа аԥсуа клубқәа ахьӡ амоуп. Уаауп, иахьагьы аиаша уҳәозар, абри аԥсуа ыда, абри Кавказ иаганахь, Аԥсны аганахь иашаны, ицқьаны иану зегьы иуҵар иуҭахызар, уи аԥсуа клубқәа рҿы уцароуп, избанзар, абраанда џьоукы ицозар, уа ицоит, Аԥсны аганахь иидыруа, изырҵаз, изҭаху уа дыҟоуп. Ҳазегьы уа ҳалахәызар акәхап, абра ижәбо ҳахҩыкгьы, абра аибашьраны иааиз, зехьынџьара иааиз зегьы уа иалахәызар акәхап аԥсуа клубқәа рҿы. Иҭабуп даараӡа. Октай, анаҩсан, иара Ҭырқәтәыла араҟагьы аиҿкааратә усқәа шԥацоз, ус иҟоу, еибагәо, еилго ауаа аҭахуп, хәыҷык нас аԥхьагылара згаша, ицәажәаша, ажәа иаша зҳәаша ҳажәҩахыр арӷәӷәара азыҳәан. Убри аҟны злагалақәа ыҟоу, насгьы убри аус шԥацоз иара ҳадиаспора Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан, рымч еиҳагьы иҭаларц азыҳәан? Уи нас усҟан иаразнак Кавказ Аԥсны адгыларатә комитет ҳәа акомитет аԥырҵеит Истамбул. Уа нас аԥсуаа мацара ракәӡамызт, адыгцәа, ауаԥсаа, егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы алахәын. Ҭырқәтәыла нас усҟан ари аԥсуа федерациа аԥырымҵаӡацызт, Кавказ культуратә хеидкылақәа рфедерациа аан, убри иалаз ахеидкылақәа рхаҭарнакцәагьы алан. Даара зымч ӷәӷәаз акомитет еиҿыркааит, убарҭ ахырхарҭа арҭон аибашьра иазкыз, адипломатиа иазкыз, агәыҳалалратә ацхыраара иазкыз, рызегьы дара еиҿыркаауан. Амала абра исымҳәар, сгәаҿы инхоит, хҭысқәак азгәасҭар сҭахуп. Ибзиоуп, ишәҳәаразоуп, аԥхьара зшәаҳҭазгьы. Инаркны, ҳажәларгьы ирдыруазар сҭахуп, уажәы шәаазгеи умҳәеи? Шәаазгеи, аԥсуара, убри агәаӷь, аԥсуара аганахьала иумоу ушьа, ушьа уаанагоит. Уи ибзиоуп, уи ҳара ҳаанагеит, аха ԥыҭҩык анацәа, абацәа аан, рыҷкәынцәа арахь иаазышьҭыз. Уажәы Ижәдыруеит, ара ауниверситет иҭаз гәыԥк аан, саргьы усҟан ара саан. Ҳара нас иаразнак ҳанеиуеит ҳҳәеит, иманшәаланы иааз рыҽеидыркылеит, егьырҭ аибашьыҩцәагьы нас арахь аара зҭахыз рҽаладырхәит. Аклуб аҿы абас нас ҳаилауаҭыруа ҳаилоуп, Гәырбыз Аҭарба, нас дыжәдыруеит, Гәырбыз Аҭарба иан дааит, абри даароуп, Хьациа ԥҳауп лара, Суна лыхьӡуп, ҳара Суна ҳәа. Окҭаи, шәамбацо, лҳәан, нас ҳцоит, ҳҽазааҵра ҳазуп. Гәырбыз имаҭәақәа срыхиеит, дшәыцны днеиуеит. Бара Гәырбыз имаҭәақәа бабрыхи, Гәырбыз дабацо, макьана арра дымцаӡац, дмааӡац, хәыҷы ԥшқак диҩызоуп. Уара умцо, бара са сцоит, нас ҳрылагылароуп ҳауаажәлар, нас ҳцоит, мамоу, иахьа данымца, уи нахыс Аԥсны ԥхыӡла барагьы азин исҭаӡом, лҳәеит. Аамҭа аныбзиаз уа даазар, абыржәгьы убра дцоит. Иуаажәлар, инхар дынхап, акрыхьыр иаргьы ихьып, лҳәеит. Уажәы ари уанахцәажәо имариоуп, ибзиоуп. Аха анык зыԥсадгьыл зынӡа изымбаз, иахьа уззымдыруа анык лыҷкәын аибашьрахь длышьҭуеит, иуаажәлар ирыхьшьа ихьааит ҳәа. Ари агәаӷьра даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Сара есымша абри лыӡбахә аизара ҟалар исҳәоит, џьара ианҵатәызаргьы ианысҵахьеит исҳәоит, абри аҩыза анацәа, абацәа, уи лҿы мацара иаанымхаӡеит. Нас Шамил Иашба даан, уи иаб дааит. Абри Барчан Аҳмеҭ ара дыҟоуп, уи иани иаби иааит. Иан даҭырқәоуп. Зегь дара роуп, ҳхәыҷқәа ицароуп рҳәеит. Сонер иаб инеиркны, абра ауниверситет аҿы иҭаз. Уи ауниверситет аҿы иҭазгьы уаанӡа Кандид Ҭарба рыцҳа ансамбль Адаԥазар еиҿикааз ала абра иааз ракәын. Шәымбо арҭ ишеицраҳәо, знык аимадара ныбжьоуҵалак, убри ашьшьыҳәа ицоит. Убри аимадаразы Адаԥазар инеиз агәыԥ Мушьни Хәарцкиа рыцҳа дрылан. Мушьни Хәарцкиа мшқәак ҳагәеиҭеит, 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 аҵыхәтәан ара шәааи иҳәан, ԥыҭҩык дааҳаԥхьан, хҩык ауаа сҭахуп иҳәеит, иаҳҭахуп. Акы, харантәи азыӡырҩра азҵо, избанзар ҳаӷацәа ҳарзыӡырҩроуп. Ҩба, ацҳақәа ԥызшәо, избанзар ианҳажәлалак ацҳақәа ԥаҳҩароуп, мышқәак ҳарҿагыланы ҳхы ҳмыхьчар, нхыҵ-аахыҵ ацхыраара ҳауӡом. Нас ахԥатәи абри абџьар агәыцә азҵо, ауаҩы Тҟәарчал абџьар ҟарҵоит, аха агәыцә рзыҟаҵаӡом иҳәан, Ҭырқәтәылагьы уи ҟазҵоз, уигьы Тҟәарцкиан, Џьоудар Зеқьи зырҳәоз иакәын. Шәыԥшьы, убри аимадара. Акультуратә еимадара. Иахьнанаго умбо, усҟан ҳазыҟаиҵеит. Иара Мушьни иоуп раԥхьаӡа ҳазыҟазҵаз. Аԥсны аибашьра алагоит, абарҭ ҳҭахуп, шәаргьы шәазхәыцоуп иаанаго уи. Шәаргьы ушьҭа шәҽалашәырхәыл, шәгәы шәҽаныз, шәмазеины шәыҟаз акәын иаанагоз. Нас ауниверситет азы ҳааит. Нас ауниверситет иҭаз еиҳарак, нас абри раԥхьаӡа иааз 23-ҩык убарҭ ракәын. 23-ҩык. Уи аамышьҭахь нас абри ианԥуртлалак ишԥацо, убас ицеит. Даҽакы, ҳара раԥхьа ҳанаауаз, нас шьоукы шәца, шьоукы шәымцан рҳәоит, имҳәози, Музафер? Уи нас ацәгьара аҵаӡамызт, шьоукы рҳәон, шәара уа акы шәахәаӡом, абызшәа шәыздырӡом, шәахьцо шәахьаауа шәыздырӡом, абџьар еиҳарак ишәымкӡац, шәнеин убра уадаҩрас шәроуеит. Еиҳарак абра аус жәу, абра шәықәԥа, абра иаҟаҳҵаша ҟаҳҵап рҳәон. Убарҭ изҳәоз раԥхьа дгылан Мусҭафа Урдум. Дҟабардоуп иара. Иҷкәынгьы ҳара дҳацны даауан, ҳара иаб ус иҳәошәа анҳаҳа, нас аҷкәын уфык асиа данаҳхит. Дааин, мамоу иҳәеит. Сара шәцара сақәшаҳаҭӡам. Абра раҳа аус шәахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха шәцозар, сыҷкәын асиа данышәхыр зуӡом, иҳәан, иҷкәын заҵәы. Ишәгәалашәома, Адаԥазар автобус ҳахьақәтәоз? Абык иаҳасабала инеиз иара мацара иакәуп, ҳааскьагаразы. Убри иҩыза анацәа, абацәа ыҟан, убри иҩыза аԥсуара агәыбылра рыларааӡеит азыҳәаноуп, нас убасҟан абра еибарыҩуаз. Сара агәра згоит, Ҭырқәтәылантәи абра аара имариандаз. Иаҳҳәап, ҳәаак ҳабжьаны нхыҵ еиԥш иаандаз, ара зықьҩыла ауаа ауан, зықьҩыла ауаа ауан, жәанызқьҩыла ауаа ауан. Избанзар, усҟан иуадаҩын, авиза, аурыс иҟынтә авиза уҭаххар акәын, мҩак уԥшаар акәын. Ҳара раԥхьаӡа ҳанаауаз ҩышьҭроуцәеит, аха ҳазлааз ҳаздырӡомызт, ҳазызхәыцуаз жәдыруама? Ижәдыруеит. Трабзон акамета ибжьаз, Трабзон акамета ибжьаз ҳақәтәаны убри иӷьычны Ҳаап ҳәа, нас мчыла ҳнапаҿы иааганы ҳаап ҳәа убас ҳазхәыцит, аха акомета закәу ҳаздырӡом, ҳашԥақәтәоу, ҳашԥақәҵуа. Заур Абыџьба Трабзон даан, убри ителефон ҳаԥшьааит, убри асахьа ҭыхны иаҳзаашьҭы ҳәа, ҳҽазыҟаҳҵон, нас атәарҭақәа абауа, аҭыҵырҭа, аҭаларҭа ани ари, иара адәахьала асахьа ҭыхны, нас иԥсы ҭоуп макьана, ара ду асахьа ҭыхны иаҳзааиҭит, нас уи иалымҵуашәа анаҳба, нас асамолиот мчыла иганы, Грозный ҳартәап, нас Дудаев даҳмыцхраар ишԥаҟало, убрантәи Аԥсны ҳаап ҳәа. Аха асамолиот ахь абџьар назгараны иааз, амилициаҿы аус зуаз, нас ҳаиҳабы дхьаҵит, дшәеит, нас уи, нас дызшәеи узыҳәаӡом, ус акәын. Аамышьҭахь уи аамҭазы хҩык абрантәи асасцәа аан, Ҭырқәтәыла. Аӡәы, нас, Баҭо Арӡынба иакәын, егьи Рауф Бжьныуа рыцҳа иакәын, ахԥатәигьы Заур Амқәаб Артиом-иԥа, афлагқәа ҟарҵарц азы иаан. Урҭ, нас, Шәача шәнеир ишәԥылоит, анс-арс ҳәа амҩа ҳанықәырҵа, ушьҭа, нас, Истамбулынтәи баскетболни командашәа ҳхы ҟаҵаны, убас ҳаара, убас иҟалеит. Ишәҳәо даараӡа ҵакы амоуп, ранацәа, абацәа, аҭаацәа иаадырԥшуаз агәаӷьра. Уи даараӡа иуадаҩуп, иара нас уи Аԥсынгьы идыру ҭоурыхуп. Аԥсны абацәа, анацәа, рыҷкәынцәа ԥхьаркуамызт ахы ныркыларатәы аԥсадгьыл ахақәиҭрахь ирышьҭуан. Иара ааӡара ирымазгьы рыԥсадгьыл иадырхәон, Аԥсны ахьчара иазыркуан, убри иара аибашьцәа аҿарацәа, нас, иқәыԥшқәаз ыҟан, аибашьцәа рыҿцәажәара ҳамоуп, уажәшьҭа иахьа хәыҷык рықәрахь инеихьоу инеихьеит, аха ҳахәаԥшып ацыԥҵәаха аҩбатәи Агрбеи Аргәыни ирызку анҵамҭа маҷк. Ҳаԥсадгьыл абас аиҵахәасра ауп анырҳәа, ҳааизан абрахь ҳааит, ҳаԥсадгьыл ҳаԥсы ақәаҳҵарцы ҳааит. Исҳәар исҭаху абри ауп. Ҳаԥсадгьыл азы рыԥсы ақәызҵаз ҳашьцәа, ҳахьшьцәа, Анцәа абзиара рзиҳәаат, рҭыԥ џьаннаҭхаат, уажәы-нахыс инхо ҳашьцәа, ҳахьшьцәагьы зегьы асабыр риҭаат, уажәы-нахысгьы ҳадгьыл, ҳаԥсадгьыл ҳахьчауеит, ирымаҳхаанӡагьы аибашьра ҳаҿуп. Мариаӡам аибашьра. Ха аҷкәынцәа ргәы ҭынчны хароуп, ргәы кармыжьроуп, ақырҭуа дықәаҳцароуп, Аԥсны қырҭуак данымхәаҳцароуп, аԥсуаа рзы. Рыдван, абра уҩызцәа ҳурдыруандаз? Сыҩыза Кәыџьба Оқәан Адабазар дтәуп, иара Кәыџьба Оқәан. Адабазар дтәуп, аха иара саҭамзааит иҳәеит, ари акамера сҭахӡам, ацәажәара иҳәеит, зынӡа бзиа збаӡом иҳәеит. Иара ишәҳәан еиԥш, иара уажәы ҳзыҿцәажәоз аԥхьара иман, аха нас мак акамера хәыҷык сашьцылам, агьим иҳәан, аха аибашьраан иаҳа интервиу риҭеит, уажәы мап ҳцәикит, аха уи азгьы аҭоурыхтә архивтә материал ԥшааны сиҿцәажәара ажәлар ирбаратәы ҟаҳҵеит Аԥсуа телехәаԥшра архив ахархәарала. Ҭабуп. Анаҩсан нас иҭыршәтәын ҳаԥсадгьыл аиааира азаагатәын, ара ишырҳәаз еиԥш, хаҭала шәара шәызлахәыз агәыԥ, абаталион, нас шәҿаԥхьа иқәгылаз адҵа иааркьаҿны шәалацәажәар сҭахуп. Аԥхьа Аҟәа ҳалан ҳара убасҟан, ԥыҭк ишысҳәаз еиԥш. Нас абри Красный мостынтәи адәны шьҭахьы ҳанца, Ешыра ҳанхал, ауаа, ну, Џьезме, нас Сааџьит Туман ҳаицынхон, ишысҳәаз еиԥш, Маиак. Нас ҳпозициа Ешыранӡа абни ресторан иахьыҟоу ауаанӡа ҳанхал. Нас ауаа, шәара Ҭырқәтәылантә шәааит, иҳәеит, уажәы ихьӡ нысҳәар иауама сыздырам. Батал Џьопуа. Ну, Џьезме, сара, нас шәара, иҳәеит, шьҭахьҟа шәца, Аҟәа. Нас аҩныҵҟагьы ауаа ҳҭаххоит, иҳәеит. Нас Џьезмишьҭеи неибырҳәо сыздырам, нас ҳара шьҭахьҟа ҳааит, ҳалалеит Аҟәа. Абџьар шәымазу? Убасҟан абџьар ҳамаӡамызт. Аҭырқәа паспорт рымам. Аиеи. Нас шәара, иҳәеит, аҭырқә паспорт шәымоуп, шәылакьысӡом. Шьҭахьҟа шәгьежьы, нас иахьцатәу аднақәагьы, ахьӡқәагьы ҳаиҭеит, арҭ ирбар амҩа шәықәырҵоит, иҳәеит, нас шьҭахьҟа ҳааишьҭит. Нас ԥыҭк Аҟәа ҳалан. Ус ақырҭцәа жәбозма, аӷацәа? Ишԥаҳамбоз, рхымҩаԥгашьа шԥаҟаз? Рхымҩаԥгашьа, сылала иабақәаз, аднақәа, атанкқәа иацраҳәаны, амагазинқәа иԥырҽуан. Абри Маиак аповорот аҿы аӷба иалхны аднак аҟан, ресторанк аҟан убасҟан. Ауаа амашьынақәа иадыргыланы иҭаз зегьы бааҭгара иаҿын. Нас, иахьӡу, иҟьантазӡа саҭамыз, атанкқәа ирықәтәаны икатаиуан. Иаҳарак штабс иахьрымаз уажәы Аҟәараҿы иҟоу агостиница, аԥсшьарҭа, Тбилиси ҳәа иҟоу, ртанкқәа зегьы ауаҟа еилагылан, штабқәас ауаҟа ирыман. Ну, ҳныҟәон ауаҟа, игәаҳҭон, нас знык аарагьы ҳааныркылеит. Нас абас, абас, Документқәа гәарҭама? Иеи, нас абас, абас ҳҳәеит, нас ҳалахеит ҳҳәеит, ҳашцо аамҭагьы ҳаздырам ҳҳәеит, ас ҳцар ҳҭахуп ҳҳәеит. Ну, нас арс шәымцан рҳәеит, Арсынтәыла, ауаа аԥсацәа роуп рҳәеит, шәааныркылоит рҳәеит, ичеиӡам рҳәеит, шәыԥшы, абрантә шәырцар, апорт-ала аӷба шәзақәтәар рҳәеит, апорт-ала шәцап рҳәан, бзиоуп сҳәеит, нас ҳцеит. Жәакала шәгьежьит, иаҭахыз шәҿаԥхьа иқәгылаз адҵа. Аиеи, нас иҳарҳәаз, ауаа ҳаԥшааит, нас еибарҳәоз, еибақәаз еибарҳәеит. Анаҩс шәара шәымҩа, нас, иааркьаҿны иара аибашьра ахьынӡацоз, шәымҩа шԥаҟаз, шәеибашьратә мҩа? Не, нас убас ҩынтә-ԥхынтә ҳцеит знык абри. Ԥшыхәра, ажәакала, ԥшыхәра шәыҟан. Ԥшыхәра шәцозма, разведка? Аиеи, аиеи, убас ҳцон, ҳалалон дны. Ну, нас иаҳҳәоз, иаҳбаз ҳәагьы дны ираҳҳәон, аха абригьы нас иаҳа дны профессиональны иаҭахын, ҳара уарагьы дны иҳаздырӡомызт, нас уи ишаҟарҵогьы, уа ҩынтә-ԥхынтә шьҭа уцәырҵуа уалагар, шьҭа еицәахоит ҳҳәан, Џьезми иаҳҳәеит, шьҭа ҳара ҳцар ҳҭахуп ҳҳәеит, ма иамур бџьарк ас иауам ҳҳәеит, нас ма ҳцап, ауаа ҳаҩсцәа ҳрыдгылап, бџьарала иаҳа ҳрыхәап ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳҳәан, Сааџьит ишьҭи сареи, Баҳҭиаргьы даҟан, Кәаԥсыргьан Баҳҭиар, ҳцап ҳәа, Џьезми хәыҷык имуит, игәамԥхеит, аха ҳцеит, нас Ешыра ҳааит. Џьезми амала дмааиӡеит, абри Гагра ргаанӡагьы уаҟа далан, нас днеи ашьҭахь иҳаиҳәеит, Гагра инырга, иҳәеит, зынӡа аҭаха ҳарымҭо иалагеит, иҳәеит. Иқәлон, еилыркааит, нас ирмаҳауази, урҭгьы Ҭырқәтәылантәи иааит, иахьӡу, ишԥарҳәо, аԥарала еибашьқәа ҳәа уаиаҭ ҳәа инырҳәо, зынӡа дыхҭаркит Џьезмигьы. Ауигьы нас дықәымҵарада ԥсыхәа ҟамлаӡеит, ауигьы нас днеит. Ибзиоуп, иҭабуп, Аԥсны ахақәиҭтәра азыҳәан алшамҭақәа рнаҩсангьы адиаспора ирылшаз рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ацхыраара, абри агуманитартәоума, афатә-ажәтәоума, аиҿкаароума, егьырҭ ахырхарҭақәа рҟынгьы ацхыраара ыҟан. Шәара ус шәызлахәыз акрыҟоума, нас ацхыраара аҟаҵашьақәагьы амоуп, иуадаҩуп, ҳаиванхаӡом, амшын ҳабжьоуп, аӡхыҵра аҭахуп, иарбан хырхарҭақәаз усҟан иҟаз? Ҳара арахь ҳаан усҟан, аха убрантәи самолиотла иаарышьҭыма, ӷбала иаарышьҭыма, ахәшә рацәа аарышьҭит. Аха ари нас уа ҭырқәшәала иануп. Арахь еиҭагатәхеит, сара сымедсестрам, саврачым, аха Саԥхьаны ԥыҭк ҭырқәшәала саԥхьа саналагалак, аминистр рацәа еилыркаауан. Иаразнак изакәу, нас урҭ ус еидкыло-еидкыло, 10 мш раҟара убарҭ ахәшәқәа еилаҳхит. Аха са самԥхьа жәдырган, ахәыҷқәа анычмазаҩхалак ирдыржәуа, аҳәынаԥшьыга ахәыҷқәа иржәыр ҟалоит ҳәа еиҭеигазаап. Уи нас дара еилыркаазаап, нас са сцеит, еилукаашьа. 10 мш раҟара убарҭ ахәшәқәа ацхраара иаауаз, убра аилыхра аҭыԥ ақәҵараҿы са срыцхрааит, абра иаақәаз. Ицхрааразы уа ажәлар ирылан уа нас ари аиҿкаарақәа. Аԥара еизызгоз аан, егьыс нас иаҳҳәап, араса анырхәшәоз, араса рымхны иҭины убри аԥара абра иаларҵоз аан. Рахьымаҭәа инаганы ирызҭоз ауаагьы аан. Нас уи уажәы адеталқәа ҳара иҳаздырӡом, аха нас иеизыргаз абри иазкыз ауаа рахь инаргон, урҭгьы ара иааганы нас аиҳабыра рнапы ианырҵон. Ус имаҷымкәа ацхыраара шаҟарҵаз здыруеит. Уи адагьы нас аҳәынҭқар абри асамолиотла иааз зуҳәеит, зыӡбахә уҳәаз ацхыраара, уи аҳәынҭқар рахьӡала иаазоуп, нас аԥсуаа ргәы ҟарҵарц азы уи ицо иаауа нас ирмықәыӡбози, Қырҭтәыла шәацхраауеит, ҳажәлар шәрыцхрааӡом ҳәа. Ус иааз ацхыраарагьы ауп, уи ара Бамбора идыртәеит асамолиот ҩынтә. Убасоуп, уи аибашьра ианеилга аамышьҭахьгьы аамҭак уи аҩыза ацхыраарақәа убас иҟарҵалон. Уи нас Уажәы ишәҳәаз ажәа шьақәзырӷәӷәо авидеонҵамҭа ҳамоуп архив аҟынтәи, аибашьра анаҩсангьы Ӷбала иӡхыганы ацхыраара ааргон, усҟан аибашьра еибашьроуп, анаҩсангьы аамҭа цәгьақәа ыҟан, убри шьақәзырӷәӷәо авидеонҵамҭа ҳамоуп, ҳахәаԥшып анҵамҭа. Ерқан, шәара шәеибашьратә мҩа шԥашьақәгыла, Мраглыратәи афронт аҿоума шәахьыҟаз? Мраҭашәароуп. Сара санааз аамҭа раԥхьаӡатәи иааз агруппа сахьымӡеит, аха Гагра инҭадырцәа аамышьҭахьоуп санааз. Убас исҳәар сылшоит, хәыҷык иааҭкааны зегьы рԥсихологиа зеиԥшраз шәзеиҭасҳәоит, сара сымацара акәым. Имазеины ҳақәшәеит, иԥсаҭа бзиахааит Шамиль Басаев игруппа ҳахьақәшәаз. Зегьы здыруаз, ипрофессионалыз, иакәым хымҩаԥгашьа азымҵоз, адҵа Генштаб аҟынтә ианиоуазгьы ихала иҭҵааны, ихала ихы иҭагаланы, ҳхы иҭагаланы ҳазыҟаҵаны, егьины убас командирк ҳаниқәшәа, зегьы иаҳзыманшәалан. Егьыс Аԥсны реибашьышьа мариан. Аҟәатәи зегьы Очамчыра идыруан, Очамчыратәи зегьы Гагра идыруан, анеишьа-ааишьа зырҳәо. Егьыс Нхыҵаа Кавказаагьы иаҳзааз бызшәала еизцәыманшәалан. Ҳара ҳҿы хәыҷык итрагедиоуп, хәыҷык икомедиоуп. Ари акомандир лежать аниҳәа, апереводчик иҳәон, шәышьҭала иҳәон, егьи ҭырқәшәала еиҭеиҳәаракәын хбызшәакала, уазхәыци, ауадаҩрақәа еицәырнагоз. Воздух иҳәон, изакәу ҳа ҳҿы раҳкны ҳаиҿаԥшуашәа, егьиуашәа. Военный терминологиа мацара ҳаздыруамызт. Аԥхьан Таифун иҳәан еиԥш, хаҭала абри иааз аҷкәынцәа, Ҭырқәтәылантә иааз 80% иазааигәоуп еибашьра зхызымгаз ақәыԥшқәа ҳакәын. Автомат закәу ҳаздыруамызт, ари воздух ианхысуа ишхысуа акымзарак ҳаздыруамызт. Зегьы ргәы иҭоу, зегьы ирҳәамҭа акоуп, нас аԥсадгьыл аӡбахә аныҳәо, адырра аҭахӡам, апрофессионализм аҭахӡам, уҽалоужьуеит, егьиуеит, уара шәымшәаӡои рҳәон аҭыԥантәи ҳҩызцәагьы, ашәароу агаӡароу ахьӡ ҳаздырӡомызт. Абри нас ҽа милаҭқәак уразҵаар фырхаҵара акәын, ҳа ҳтәы, ҳа ҳтәала амдырра, агаӡара акгьы иузырҟаҵо, зегьы Аллаҳ идырп ушьҭа хьӡыс иарҭо. Иаҳзыманшәалан зысҳәо хҭыск шәасҳәоит, уахынлак ҵхыбжьон асааҭ 4 рзы дкәадырбааӡа ҳкомандир дызбеит. Уара амшын далаҳазшәа егьизшәа иухьи егьисҳәан, уааи чак шеицаҳжәо еиҭасҳәоит егьиуеит иҳәан. Генштаб аҟынтә адырра аниоу, адҵа аниоу, дцан, Шамиль ихаҭа иоуп, иԥсаҭа бзиахааит. Дцан, аӡы дырны, Аҟәа далаланы, акоманда иахьирҭаз аҭыԥқәа гәаҭаны дааит. Ҭарџьуман ҳәа сеиҳәан, сцеит, аха игәасҭеит, иаԥсаӡам иҳәеит, макьана ҳҽаанаҳкылароуп егьиуп ҳәа. То есть, ҳус ирманшәалаӡеит ипрофессионалыз ауаҩы ҳахьықәшәаз. Уи рызҟтәын ҳара ҳзы, убри азоуп, ианакәыз, ианахәҭаз ҳааникылон, ҳаиқәирхон, егьиуан, убас дысгәалашәоит. Иара абри ҳбаталион, знык баталион гәыԥк ргеит иалхны, Кәачарагьы ианҭашәырцәоз, Музафер исгәалашәоит, егьыс десантала ианцоз, знык ицеит имаҷымкәа. Иара зыхьӡ ҳәоу Шамил ибаталион ҳәа раԥхьаӡа хьӡык арҭеит, ихьӡ ҳәарагьы иацәшәо, ҳацәшәо ҳалагеит, аԥсуа уамакала ҳҟалеит, ҳҩызеи ҳӷацәеи ҳцәеилашәо ҳаҟоуп, егьиуп, аха аамҭакала хаҭала исыԥхьаӡон ҳахьрылаԥшуаз, конфедерациатә группа зҳәоз ҟалеит, Шамил ибаталион зҳәоз, аха 70 раҟара процент Ҭырқәтәылантә иааз аҷкәынцәа ракәын. Иаргьы интерес ҳауан мышкы ҳҩыза ҷкәынак, бызшәала реиҳа иззыманшәалаз Баҭымтәи ҳрепатриантк диазҵааит, избан изалухи абарҭ Ҭырқәтәылантә иааз, профессионализм ҳәа акагьы мзарак рыдызбалом егьиуам ҳәа. Сара, иҳәеит, Ҭырқәтәылатәи арратә ааӡара сақәшәахьеит, иҳәеит. Ари асамолиот иҭҟәаны Ҭырқәтәыла ианигаз аамҭақәа зегьы игәалашәан, убысҟантәи рдисциплина збеит азы абарҭ аҷкәынцәа са исышәҭ ҳәа срымҵысит, иҳәеит, сшәымҵысит, иҳәеит. Иаргьы нас иԥсаҭа бзиахааит, усҟан иҳацыз дара Чечнянтә иааз егьиз, иара аҭыԥантәи аԥсуаа. Уазхәыци, абри ақалақь ҳалаларгьы ҳаиԥхьытта, аӡәы аподвал дхәыҵахеит, ихаҭыгашьа издырӡом. Егьи, аулица ахьӡ рҳәон, абри адрес аҿы унеиуеит, убранӡа шәаангылоит ҳәа рациала ирҳәон, изакәу ҳаздырӡомызт, ҳахьнеиуа, ҳахьааиуа. Иахьӡузеи, ҳлашәын, ҳҿаҳан, егьи, нас, атәы анузымдыруа, апрофессионализм ахьаҟам, даараӡа иуадаҩрақәа рацәоуп, аха изҳәаз еиԥш, абарҭ ауадаҩрақәа зегьы аԥра игон акомандирс иҳамаз. Убас ҳшаазгьы, иахьа ҳаԥсы ҭаны ҳаиқәзырхаз иреиуоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Абри исгәаланашәара жәдыруама? Мчыла сааугеит, аха умбои, сузаанкылаӡом. Уажәы ҳара Кавказаа, Ҭырқәтәыла, аԥсуаа, адыгьцәа, шаҟа генералцәа ҳамоу рыхьӡқәа еиқәсыԥхьаӡо салагар, даҽа х-программак азхаӡом. Амилициаҿгьы убас, егьырҭ амаҵурҭақәа рҿгьы убас. Убри сара сгәы иалоуп. Дара нас, игәаауа ҟалозаргьы, изҭаху дгәаат, аха убарҭ ҳара иаҳзеиҿымкааӡеит, дара рхгьы ирзеиҿымкааӡеит, абра иааны, абри аибашьра ралагала рылымшаӡеит. Сара ишәасҳәап, шықәсык имцаргьы ҟалон убри аибашьра. Раҳа ауаа маҷны иақәҳарӡуан, реиҳа имаҷнгьы аиааира ҳгар ҟалон, иахьа зынӡа даҽакалагьы ҳҟалар ҟалон. Сара убри есымша сгәы иалоуп, сегьрыгәыӡбоит, дызусҭзаалакгьы, убарҭ абра иаар акәын, рԥышәа, рдырра, раԥсуара, рфырхаҵара абра иаадырԥшыр акәын. Ҳара атәым милаҭ рзы ҳаԥсуеит, атәым милаҭ рзы генерал аныҟаҳгоит, ҳара, умбо, Шамил иакәын Ҭырқәтәылантәи иааз рызегьы напхгара рызҭоз, арра ԥызас ирымаз, Шамилгьы дафицарӡамызт, аиаша уҭахызар. Убри сара рыцҳараны исыԥхьаӡоит, аиаша шәҭахызар, анцәа уи иҩыза даҽазнык ҳақәимыршәааит, аха абри иазхәыцроуп. Иахьагьы убри аҩыза амаҵурҭақәа рҿы иоу ауаа иазхәыцроуп. Тайфун, Мрагыларатәи афронт, иара Гәымсҭатәи афронт рыҟны Ҭырқәтәылантәи иааз ҳадиаспора, ҳажәҩахыр аибашьра иалахәын. Нас убрахьгьы арахьгьы рцара, рынаиааира шԥаҟала, анахьгьы арахьгьы рыҽшаны зехьынџьара иахьӡо иҟалеит, убри шәара хаҭала шәабаҟаз, насгьы убарҭ аҩ-фронтк рҿы, ихҭысҵаауаз избон, аҩ-фронтк рҿы абас адиаспора ирхаҭарнакцәоу иааудырратәы рхы аадырԥшит. Ну, сара аԥхьаӡа санааиз, Гагра ақырҭцәа иаҟан, Аӷбала сааит. Избанзар, анеишьа амаӡамызт. Аԥхьаӡа самолиотла ҳанаргеит Адлер, нас Аӷба ҳақәҭаны Пицунда ҳаҭыҵт. Уи аамышьҭахь ҳаибаԥшьааит сҩызцәа рыла, Шамильский баталион аҿы иҟан еиҳарак. Уи аамышьҭахь знык Кәачара азын ҳацеит, Очамчыра аганахь. Даҽазныкгьы десант ҳақәтәаны ҳацеит. Десантла ҳанцаз ԥыҭҩык ҳара ҳаанхеит уа. Уаауп уара узҿу абри ацәаҩашәара. Ԥыҭҩык арахь иааит, ԥыҭҩык уахь инхеит. Ус ҳаӡбеит, иашаныгьы иахьагьы ус исхәыцуеит. Избанзар, Очамчыреи Гәдоуҭеи ус ианакәа ақырҭцәа иртәын. Амҩак ҳамаӡамызт. Уахь ԥыҭҩык инымха, сара исхәыцуала, 20-ҩык ара, 15-ҩык, 20-ҩык ара ҳанхеит. Хәыҷӡак акы ашьҭыхра ианаҭазар акәхап. Урҭ раҳа рыцҳара иҭагылоуп. Иахәыцыз уи акәын. Уи амышьҭахь ҳара аибашьра аҵыхәтәанӡа сҩызцәагьы саргьы Тҟәарчал ганахь ҳанхеит, Амиран Берзениа, Бгамба Хәыхәыт, ҩыџьагьы иахьа иаҟаӡам, уахь иалхымзааит. Аибашьра аҵыхәтәанӡа уа ҳаҟан, Очамчыра, нас Гал, нас Зугдидынӡа ҳаицны ҳцеит. Уаагьы ҳаан, уаагьы ҳаан, ишьҭахыз ахәыцра иашан ҳанысауп. Ԥыҭҩык ҳаан, уи 10-ҩык, 15-ҩык иаҟаиҵои, аха илшои, аха сара исхәыцуала, иахьагьы избоит, иахьагьы абри агәыбылра инымҵәаӡеит ҳаганахь ҳа ҳзын, уа ҳахьаҟа нас, ҳашьцәа рыла ҳаицныҟәара даараӡа алҵшәа аманы, ҵакы, алҵшәақәа анаҭеит ҳәа сгәы иабоит. Уи ахҭысқәа усҟан ажәлар ргәы шьҭнахуан. Уажәы иахьысҳәо ԥыҭк иԥхашьароуп, аха аибашьра аилгара ҩымз раара шагыз ҳхәыҷы диит. Мрамза. Сара сцеит, лпаспорт ааҭызган, Аԥсныҟа дызгоит сҳәеит. Уатәыла бгеит, дабоуго ахәыҷы? Ауаа рхәыҷқәа алганы даҽаџьара иргоит, аибашьра цоит, ахәыҷы дышԥоуго? Дызгоит сҳәеит. Нас сан, нас илымоушәа иналага, нас ҳҭаацәа еиҳабы дааин, изакәи угәы иҭои, изугои? Изызго умбо, абри ауаа ргәы шьҭнахуеит. Абри ахәыҷы, аригьы еибашьроуп, аригьы акраанагоит. Сыкәша-мыкәша иоуа ауаа ирымбаӡо, уара ари деилагома? Ҭырқәтәыла дцаны ахәыҷы ԥшқа абра дааигозар, ус акәзар, агәыӷроуп, ҳара ҳиааиуеит. Уи цашьа амаӡам иҳәоит, ауаа ргәы шьҭнамхуеит, абригьы уи ауп изасҳәо. Шәымҩа бзиахааит. Ҭаифунраа рцарагьы усоуп, уа раанхарагьы усоуп. Уи, нас, иазкы сара ирацәаны еиҭазгеит, изаҳан издыруеит, шьоукы, уара ҳцап, арахь адҵа ҳамоуп анырҳәа, шьоукы, мамоу, ара ҳаанхап, ҳажәлар, нас, ара арыцҳара иҭагылоуп, иҭакны иоуп, ргәы шьҭнахуеит, аригьы краанагоит, реиҳа аус иахәоит ҳәа, убри ауп убра иаанзыжьыз. Абыржәы ишәҳәо иашьашәало жәалагалак ҟасҵар сҭахуп. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба еснагь хықәкыс иман, гәҭакыс иман Ҭырқәтәыла иҟоу, аҳәаанырцә иҟоу ҳадиаспора Аԥсны радаԥхьалара, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра. Ҳадиаспора ҳаналацәажәо, ара шәаргьы ишәҳәоит, ииашаны иԥхьаӡатәуп, Иорданиа, Шьамтәыла, Германиа, Голландиа уҳәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳадиаспора Аԥсны ахақәиҭтәра азыҳәаны аибашьра иалахәын. Аха хықәкыла Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҟынтәи адиаспора Аԥсныҟа раара агәра игон Владислав Арӡынба, абри ашьа аус шауаз, ада аус шауаз, иара ус егьыҟалеит, лабҿаба иаҳбеит уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аан. Уажәы убри сыззааиуа авидеонҵамҭоуп, ирхианы иҟоуп, арежиссиор сиҳәоит иаҳирбарц азыҳәаны, ҳадиаспореи Владислав Григори-иԥеи Арӡынбеи реиԥылара, нас иара Арӡынба ицәажәара ҵакыс иамоу. бзиоуп. Анцәа иара ихазы иалихыз ҭыԥуп. Убри аҭыԥ аҿы ара иҳәап, шәцеит шәара Америка, шәцеит Австралиа, Африка шәцеит. Иахьышәҭаху шәыԥшаа, аха уаҳа дгьыл, Аԥсны захьӡу дгьыл, Ҭырқәтәылагьы шәымаӡам Аԥсны захьӡу. Уи нас шәара шәнеицәажәо шәҳәоит, ари Ешыраа шәҳәоит, егьырҭ шәҳәоит, аха егьыс Ҭырқәтәыла ҽакала ахьӡауп. Ара Гьачрыԥшь ахьӡуп, Цандрыԥшь ахьӡуп, Аҟәа ахьӡуп, ари шәа шәыдгьылоуп азыҳәан. Шәааи, ҳара абра шәааир, иаразнакыла иаҭаху зегьы шәзыҟаҳҵоит ҳәа, шәааи, абааԥсы, зегьы ҟаҳҵоит ҳәа шәаҳҳәар, шәаҳжьоит. Акыр иаԥсоу ҳазыӡырҩцәа, ҳтелехәаԥшцәа, инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, хәыҷы-хәыҷла уи ахыркәшарахьгьы инеиуеит, аха аихшьаала ҟаҳҵар сҭахуп ҳара иахьатәи ҳдырраҭара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟны ҳадиаспора рылшамҭақәа аӡәырҩы ахәшьара рацәаны иарҭахьеит. Аха ҷыдала иазгәаҭатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит шәҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра, уи агәеисра шәгәеисрахеит ашәарҭара ианҭагыла. Ҳхынҳәуазар, 25 шықәса рышьҭахьҟа аидгылара, ажәҩахыр аидгылара иабзоураны Аԥсны ахақәиҭра азаажәгеит, аиааира лабҿаба иаабеит, иахьа ихьыԥшым аҳәынҭқарра аҟны ҳанхоит. Еиҳау аиааирақәа ҳԥызгыло аидгылароуп, ҳажәҩахыроуп ҳәа изышәԥхьаӡо агәра ганы сыҟоуп. Убри ҳаидгылара иабзоураны аиааира ҳгеит. Хәыҷык шәалацәажәар сҭахуп, анаҩсангьы ҳаидгыларц шакәу, ҳажәҩахыр еицызарц шакәу еснагь ҳаиашьара. Ну, ҳцәажәара аҵыхәтәанӡа ҳаузлагаз аидгылара, аидгылара исыԥхьаӡеит, Фенти иуҳәеит. Рыцҳарас иҟалаз убри ауп, аибашьра аамышьҭахь иаҭагылазаашьа аӡбахә ануҳәа, ушьҭа политикатә ԥсҭазаара, асоциалтә ԥсҭазаара, культуратә ԥсҭазаара, динхаҵаратә ԥсҭазаара зегьы цәырнагоит, зегьы зҵаарахоит, зегьы хазеибашьрахоит, ҽа площадкахь ҳаҩсуеит. Абри аидгылара захьӡу аибашьраан агәыла гәыла диздыруамызт, агәыла ҭынха диздыруамызт, Очамчыратәи, Гәдоуҭатәи, нхыҵ-аахыҵ акымзарак ҳалаӡамызт. Зегьы хкқәас иҳамаз, иаҳҳәап, уара усоциалын, сара правая партиа сыман, уара ҽакала уаҟан, егьи уанҳахәыцшьа хазы акымзарак ҳамаӡамызт. Избан, абырхьан иаҳшәырбаз Арӡынба иажәақәа сгәалашәоит, убысҟангьы шәааи, шәааи, шәааи ҳазхиҳәаауаз Аԥсны аибашьра аамышьҭахьтәи аԥсҭазаара идеологиас иман. Абри зегьы ҳаидызкылаз, абри аидгылара ажәа зегьы аԥсуа милаҭ рзы, Нхыҵ Кавказ милаҭқәа зегьы рзы идеологиан ҳаны иҟан. Иахьа аԥхьан исҳәаз аполитикахь ҳанаҩс, аибашьра иалҵыз, аибашьра здыруаз, аиааира згаз амилаҭ ихаҿсахьа ҳамаӡам иахьатәи аҭагылазаашьа. Адунеи аҿы аҭоурых аҿы уахьахәаԥшуа, аиааира згаз амилаҭ еибашьрақәа рҿы, аҳәынҭқарра реибашьрақәа рҿы аиааира згаз аҳәынҭқаррақәа ԥхьаҟа ицоит. Иаҵахаз амилаҭ сара срыҵашьыцуам, аха, егьиуам, аха аӷацәас иҳамаз иахьа ҳаԥхьаҟа ицеит. Асовет мчра анеилабгоз аамҭазы ҳзықәшәаз аибашьра, ҩынтәгьы аибашьра ҳнарбеит, махәҿала аибашьрагьы аҭахын, егьыс Совет ҳәынҭқарра анхыбгалуаз, ҽа ҳәынҭқаррак шьақәыргыларазы ҽа еибашьрак акәын. Убри аан ҳаҵахеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Асоциалтә ҭагылазаашьаҿы ҳаҵахеит, адемократиаҿы ҳаҵахеит. Ишәымбаӡои, иахьа уара Ерқан Қәҭарба дахьтәоу ақырҭцәа дреилаҳаума уҳәоит, аха уреилаҳартә аҟара ҳа ҳазҭа аҳәынҭқарра шьақәыргыланы ирымоуп иахьа. Ҳара ҳазҿуи, аибашьра ҳзаазгаз аибашьыҩцәа хәмаргас ирымоуп абизнесменцәа, хәмаргас ирымоуп аполитикцәа, абри иҳамаз еидгылара, уара иацы скаҳарц сызшьҭызхуаз, уара иахьа ӷас ушьҭызхуама, ҽа партиак ахь узеихеит, ҽа партиак ахь сзеихеит, абарҭ санрызхәыцуа, иарбан иаҳгаз, иарбан 25 шықәса раахижьҭеи ҳазлаҽхәо аибашьра? Аибашьра ҳмаиааиӡеит, ҳаҵахеит. Иахьатәи ҳҭагылазаашьала ҳаиааит сзыҳәаӡом, избанда ҳцацыԥхьаӡа шьҭахьҟа ҳцоит. Иабаҟоу ҳбызшәа, иабаҟоу ҳашколқәа рҭагылазаашьа, иабаҟоу ҳмилаҭ рҭагылазаашьа, амилаҭ хдырра идеологиа зынӡа ҳацәхьацны ҳауп. Убри азы аҳәарас исымоу, нас, аҵыхәтәантәи ажәа суҭоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Сыбжьы заҳауаз иахьынџьара аҳәара сымоуп. Зегьы минуҭк иадамзаргьы ҳаазхәыцыр еибашьратәи ҳҭагылазаашьа. Адгәыр шаҟа бзиа узбозеи, Қәықәҭаи шаҟа бзиа субозеи, Уара уеимаахеит, сеимаусҭуеит, ақәылара уанцо ҳәа. Уара са схәыԥ сыбџьар, уара иныҟәга ҳәа ианаҳҭоз иахьа ҿацак ҳзеиҩымшо аромакала ҳҟанаҵеит ҳәа. Уи, ҳәарада, сара сидеологӡам, социологӡам, сполитикӡам, ахәшьара асҭоит аҟара, иахьӡузеи, аҵарагьы сымамзар акәхап, аха аӡә соуми, абри аибашьра аԥсҭазаара иалахәыз аӡә соуми, аӡәы игәаанагароуп. Убри азы аԥхьантәи саҳәара еиҭа иацсҵоит. Минуҭк азымзаргьы ҳаазхәыцыр, убри аидгылара иҳанаҭаз ҳахьынӡаанагаз, иаанагозеи уара, фнызқьҩык, быжьнызқьҩык абџьар кны иахьеибашьуаз, 400 миллион иҟаз аҳәынҭқарра ҳаиааизар, иахьа абри амаҷ-цаҷ амш алоума аиааира анышә изаҳҭо, анышә иаҭаны иҟоу аиааира ишьҭыхтәуп, абираҟ, иахьӡузеи, аҳәынҭқарратә символуп, агимн аҳәынҭқарратә символуп, абызшәа аҳәынҭқарратә символуп. Абарҭ имҿиакәа ҳаиааирҭ ҳазыҳәҳәо, аиааира ашәа ҳуҳәозшәа, шәнеибац, шәнеибац ада акымзарак ҳазнымхо анӡа ҳнанагошәа избоит. Абри амилаҭ азы рыцҳара дууп, иаарҳәтәуп, еиҭа убри зыӡбахә уҳәоз аидгылара, еиҭа ҳаиднакылароуп аԥсуа милаҭгьы, уа аполитик далазааит, уа аибашьҩы далазааит, ахәахәтәҩы, ақыҭауаҩ дызусҭазаалакгьы. Абри иахьӡуп аидгылара, абри иахьӡуп аԥсуа милаҭ идеологиа. Сажәа хьанҭахазар, ҭамзаара шьҭасҵоит. Иҭабуп, акымзарак, аиааира аламҭала азыҳәан иааркьаҿны ирзеиӷьашәшьарц ишәҭахуи ҳажәлар? Ари аҩыза аиааирақәа ушьҭа лабҿаба иҳамбо, ҳхәыҷқәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа, рабдуцәа иаҳзааргаз ҳәа иалаҽхәо ара, убригьы ԥсышәала мацара ирҳәо, убри аҩыза ҳаԥсҭазаара ҳԥеиԥш ирынаиҭшааит ҳәа ҳазшаз сиҳәоит. Ҭабуп, ҭабуп. Ерқан иажәа убас саԥылар сҭахуп. Уажәы аҭагылазаашьа ҳара ишаҳҭаху иаӡам, уи ҳәара аҭахӡам, аха агәкажьрагьы аҭахӡам. Зегь рыла аиааира ҳзымгаӡац макьана, уигьы еилыскаауеит, аха арра аганахьала ҳара иаҳгаз аиааира, нхыҵ-аахыҵ ҳҽеидкыланы, Кавказаа 400 шықәса раахыс ари аҩыза аиааира рымгаӡац. Ари ҳазшаз иҳаҭәеишьеит, ари аҩыза аиааира дуӡӡа ҳгеит, амала уи ҳамилаҭ рықәԥара дуӡӡа хәҭакоуп. Ишиҳәаз еиԥш, убызшәалагьы аиааира угароуп. Умилаҭ економикалагьы аиааира угароуп, укультура шьҭыхныгьы аиааира угароуп. Аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҿы аиааира ҳгароуп. Уажәы ҳара арра мацара аиааира ганы, иахьа арраҿы еибашьуаз ҳфырхацәа Қырҭтәыла иҳашьҭны рҽырхәышәтәуазар, уи ахьымӡӷ ду ҳгеит ауп. Нас уи уахара алацәажәара иаҭахымзар ҟалоит, абарҭқәа рызегьы ҳрызхәыцроуп. Уажәы аԥхьан, иԥсаҭа бзиахааит, ҳхада ҳаизымӡырҩи? Шәара ишәгәалашәома, нас иахьабалак исҳәоит, аԥсадгьыл ахь архынҳәра аҳәынҭқарра акомитет ианаԥырҵаз аамҭа? Шәгәалашәома? Ҳажәлар зегьы иазхәыцааит, аибашьра ашьаарҵәыра ианылагылаз, марттәи ажәыларақәа аамышьҭахь, мчыбжьык аамышьҭахь ауп ианаԥырҵа. Убасҟан изаԥиҵаз, аибашьра анцоз, ақәӡаара, аҟалара, аҟамлара ҳәа ҳанықәгылазгьы, ҳаԥхьа агәыӷра имазоуп убри иҟазҵаз. Нас, ус акәзар, иахьагьы уи аамҭа аасҭа еицәоу аамҭа ҳҭагылоума? Мамоу, ус акәзар, еиҳау агәыӷра ҳамазароуп. Ҳара иаҳҭаххар, ҳамчқәа еибаҳҭар, ишиҳәаз еиԥш, ҳаихӡыӡаар, бзиа ҳаибабар, ҳашьҭеибахыр, ҳажәлар иага хыԥхьаӡарала имаҷзаргьы, иҳалымшо акымзарак ыҟаӡам. Иахьа, избанзар, адырра знапаҿы иҟоу ауаҩы, уаҩԥсык адунеи ирхыџьхыџьыр илшо. Убри ҳдырра ҳнапаҿы иааҳгар, ҳахдыррагьы ҳнапаҿы иааҳгар, ҳаԥсуара ҳазыхынҳәыр, ушьҭарнахыс ҳара ҳиааирақәа еишьҭагыланы ицоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп, аӡыблара иалҵыз ҳажәлар аиааира згаз, аиааира аламҭалазы рыдныҳәалара ҟашәҵар сҭахуп иааркьаҿны. Сара абарҭқәа рызегьы лабҿаба иаҳбоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥсшәа ҳаԥсны иқәыҩуа, адунеи рызегьы ҳҳәынҭқарра зхарҵо, аԥсуаа дахьаҟазаалак иԥсадгьыл ма даҵагыло, ма дыхынҳәны абра аԥсҭазаара иҽалаирхәуа, убарҭқәа рызегьы ианаҟалалак, убри аиааира ҳгеит ҳәа исыԥхьаӡоит, убасҟан, убри ҳаргьы иаҳбап ҳәа сгәы иаанагоит, убасҟан сыуаажәлар ирыдысныҳәалоит, схгьы адысныҳәалоит. Макьаназы убри амш ҳазшаз иаҳирбааит ҳәа ҳазшаз сиҳәоит. Ҭабуп, ҭабуп, даараӡа. Ирыдышәныҳәаларц ишәҭахуи ҳаԥсадгьыл аиааира аламҭала азыҳәан? Нас саргьы иааркьаҿны абас сҳәап, аибашьра ҳаиааизар, аиааира ҳгазар, ахьыԥшымра ҳгазар, Хәыҷы абри абас сгәы иаанагоит, абри аныҟәгарагьы ҳақәшәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп даараӡа, Таифун. Ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш. Ари, нас, Аиааира амш аибашьратәы аиааироуп. Иашоуп, аиааирақәа ирацәаны иаҳҭахуп, ирацәаны иаҳгазароуп. Уаҳа аибашьра аганахь аиааира иаҳҭахым. Абри даараӡа, даараӡа ашәала кьатәо, даараӡа аџьабаала иаҳгаз амшуп, 25 шықәса ушьҭа, 25 шықәса ихыҵт. Ушьҭа нахыс иаҳҭахуп анхара, анҵара, аилибакаара, аидгылара. Абри ҳалымшар, ирыцҳахоит. Абри 25 шықәса рышьҭахь, иаҭа 5 шықәса, иаҭа 10 шықәса рышьҭахь ҳалацәажәо аусқәа даҽа усқәазароуп. Уи азын уара ус уалагеит, аидгылара аганахь иаҳхәыцуа, уаҳа ԥсыхәа ишҳамам ушьҭа еилаҳкаароуп. Дасу иҭыԥ идыруп. Сара издыруа аҭыԥ ааны аус изуроуп. Сылшо иаасҵароуп, издыруа исҳәароуп. Имыцхәны ачаџьарак иаҭахӡам, аусура иаҭахуп ушьҭанахыс. Избанзар, иҳашьҭахаз урҭ рхәыҷқәа, урҭ рмоҭацәа, ҳа ҳахәыҷқәа, ушьҭа даҽа аԥсҭазаара ааны инхоит, даҽа аԥсҭазаара ирбар ирҭахуп, абри ҳалшо Анцәа иаҳаит. Иҭабуп даараӡа. Ҩажәак-хажәак рыла иахьа еиқәырхо иахьԥшыму ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл еиқәырхара азыҳәаны иаҭаху иармаҷны. Уи ианҩадеиуаз еиқәҳархеит, уажәы нахысгьы еиқәсыршәхо шьоукы ҟалоит. Сара ирыдысныҳәалоит абри 25 шықәса зхыҵыз аиааира, абри Аԥсны иқәынхо хәыҷи дула изегь. Иҭабуп даараӡа, шәажәа кьаҿуп, аҵакгьы амоуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳаԥхьаҟа атәи аԥеиԥш ҳаигәырӷьо, ҳақәгәырӷьо, ҳбираҟ ҳаҵагыланы иахьԥшыму ҳҳәынҭқарра Аԥсны зегьы гәыҵхас иҳамоуп, абраҟа еснагь аҭынчра ыҟазарц, гәышьҭыхгак аҳасабала аҵыхәтәантәи ҳвидеонҵамҭа ҳахәаԥшуеит, ҳдиаспора рыбзоурала, иара архивтә материал иаҳнарбоит, уаҟа иҟоуп акәашара, аԥсуа кәашара, убри ҳахәаԥшып, аибашьра иацын апозитиврагьы. Акыр иаԥсоу уахатәи ҳаефир асасцәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, еснагь иҟазааит ҳаԥсуа ҳәынҭқарра, ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуа ҵас, ҳқьабз, ҳаилибакаара, ҳажәҩахыр еигымзааит. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сааҭк инеиҳаны иҳахәаԥшуаз зегьы. Даҽазнык ҳтелехәаԥшра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иааираны иҟоу ахьыԥшымреи аиааиреи 25 шықәса рхыҵра. Абзиараз аҵх лԥха шәауааит, аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иҭабуп иаҳзааиз зегьы, даҽазнык абзиараз аҵх лԥха шәауааит. Абзиараз.